But when you dey, if you no give me my money today, I go injure you. Jesus! Jesus! Are you mad? Well, handicap. You dey hold me. I still get mouth dey drink beer, abi? Oga, na hoe I dey hoe you. I no kill person, I go enjoy myself. If dey born you well, come down now. Na only me dey hoe. Brother, wetin dey happen now? No mind this your useless brother. He dey hold me and still get mouth dey drink beer. Bros, how much he dey owe you sef? Na 200 naira he dey owe me o. This your useless brother. Oga, no talk to me like that o. I be first born o. Just 200 naira, oya, come collect your money. Okay, Junior Pablo. Na God save you, idiot. After, I go dey claim elder brother. Elder brother wey no get shishi. Before nko, you get another elder brother? I know say this beer wey you dey drink na other gbese. That one concern you. God damn it.